صلى الله وسلم على آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولبيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين. بسم الله الرحمن الرحيم. جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والنخوص وواصل ورسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى سيد الشيخ عبد الغني الجيلاني وإلى سيد زمان المدني وإلى سيد الشيخ البنجاري وإلى سيد الشيخ سلمان البلمبني وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu man yuhibbu lil mu'mini kama yuhibbu li nafsih. Al-mu'minu man yuhibbu lil mu'min kama yuhibbu li nafsih. Artinya, ujar Nabi kita, orang mukmin itu yaitu yang kasih bagi orang mukmin seperti yang kasih ia bagi dirinya. Artinya nengaran orang beriman itu inya mencintai saudaranya nang beriman sebagaimana inya mencintai lawan dirinya. Bila inya katuju nyaman, maka saudara kita tuh katuju nang nyaman-nyaman juga. Nah, bila kita ada katuju berarti kawan kita tuh ada katuju juga, itu maksudnya sama rasa itu. Nah, al-mu'min man yuhibbu lil mu'min kama yuhibbu li nafsih. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Rawahul Bukhari wa Muslim. Artinya Nabi kita tiada beriman seseorang daripada kamu hingga kasih ia bagi saudaranya yang mukmin itu seperti yang kasih ia bagi dirinya. Ini ujar Rasulullah adalah la yu'minu ahadukum, kada dianggap orang itu beriman. Berat ini kalau sudah kada dianggap beriman itu ya lah, berarti sia-sia iman kita gitu. Ada juga pang nang makna inilah nang tak kurang sedikit nih. La yu'minu ahadukum kada sempurna ya, nah ini ada kada sempurna iman seseorang kamu itu artinya beriman juga cuma kada sempurna. Nah, beriman juga cuma imannya setengah itu. Napa nang disambat Nabi kada beriman nih atau kada sempurna imannya nih? La yu'minu ahadukum, tidak beriman seseorang daripada kamu, kada dianggap orang itu sempurna imannya sehingga ujar Nabi inya tuh sayang, inya tuh kasih kepada saudaranya yang mukmin, sama-sama orang Islam, sama-sama orang beriman, perasaannya tuh lawan saudaranya tadi nih, walaupun lain dang sanak bujur tuh yalah al mukmin akhul mukmin, sesama kita nih. Jadi Nabi kita sehingga perasaannya kasih sayangnya lawan saudaranya nang beriman itu seperti ia kasih bagi dirinya. Nah, jadi kita menyayangi saudara kita itu pokoknya sebagaimana kita sayang lawan diri kita seorang. Nah, jadi ya tadi bila kita hendak ketujuh nyaman misalnya, atau misalnya kita jaka makan misalnya, nah saudara kita ini pastinya mun jam-jam siang tuh lapar juga nih, ayo makanannya, nah pas banaram
nih sama, ayo kita kawarungan misalnya, ayo kita ke rumahan ya. Kada nyaman surangan tuh. Ini kan kadang-kadang kita surangan kada bebawaan lawan kawan. Nah itu kada sempurna imannya tuh lagi. Nangaran sempurna itu sama. Kira-kira bulan ini ya sama kita jam-jam itu jam anu berarti sama istilahnya tuh lah. Kalau kita nih anak dapat duit, kawan kita nih di samping menyamping kita nih kira-kira ya sama juga. Kita perlu juga. Nah mudahnya bilanya sama nang kayak dia anak ada nyaman surangan tuh artinya mesti beban lawan kawan. Nah, makanya Nabi Ibrahim tuh lah, Nabi Ibrahim itu ujar ulama kita jadi disebut Khalilullah, kekasih Allah Ta'ala itu sidin. Perasaan sidin ini kada nyaman surangan gitu aja sudah. Bila makan telah behiyau sapal segi ampat mencari makan, mencari kawan gesan bi makan nih. Siapakah di bawah sidin sehingga Tuhan sayang benar. Kenapa yuk? Karena jam-jam nang kain aja sin pasti orang kelaparan juga. Mau kada mau sin kada mau ulah nasi itu sapanci aja. Mayu sakampungan. Nah, mayu paling kada berdua ada kada suah Nabi Ibrahim tuh makan surangan ya. Kenapa ya? Karena jisin perasaanku nang kain ini orang kayak itu juga. Nah itu contoh aja. Jadi apa nang kita rasakan maka lawan dang sanak kita tadi, saudara kita nang saiman tadi nang kayak itu juga rasanya. Nah, jadi hanyar dianggap sempurna imannya. Amun kita yang penting seorang sarahnya kayak apakah sebelah kayak apa aja. Nah itu la yumin kada sempurna imannya lawan Allah Ta'ala itu kecuali inya beisi perasaan sama lawan perasaannya lawan saudaranya tadi. Kemudian ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lagi, ini kan kisah tentang artinya hak kita beriman nih, hak seorang muslim ini lawan saudara-saudara itu macam-macam. Kayak apa supaya memasukkan kesukaan ke dalam hati orang muslimnya. Nah itu semalam tuh artinya kayak apa supaya kawan tuh senang terus dengan adanya kita inya ketujuh hidupnya nyaman misalnya. Nah kayak itu ujar Rasulullah nih khaslatani laisa fawqahuma syai'un minasyarri asyirku billah wa dharru li ibadillah wa khaslatani laisa fawqahuma syai'un minal birri al imanu billah wan naf'u li ibadillah. Artinya ujar Rasulullah nih dua perkara tiada atas keduanya itu sesuatu daripada kejahatan. Kadada lagi nang lebih jahat daripada ini, itu maksudnya. Dua macam ini bang sudah nang paling jahat ujar Nabi kita nih. Kadada lagi di atasnya sudah ini bang paling tinggi sudah. Kelas kakap ngarannya jahat bujur ini. Napa nang disambat Nabi paling jahat nih dan kadada lagi nang jahat pada itu. Pertama Nabi menyekutukan dengan Allah Ta'ala, syirik lawan Tuhan. Nah makanya kayak apa aja jahatnya orang beriman tuh asal jangan syirik aja tuh masih ada aja lagi imannya. Maling misalnya orang beriman itu kemudian pulang nah apa gawian-gawian selain daripada syirik nih itu kada tinggi masih. Jangan sampai kita Islam ini maling banyak aja. Ini masih sedikit itu masih biasa, itu masih belum jahat benar lagi. Nang paling jahat itu aja Nabi kita tuh nang lain pada kita aja sudah. Inya kada mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala mulai inya lagi halus sampai gana diungkusi orang tadi. Sanya berterima kasihnya lawan nang lain. Ada hakun masih. Nah, itu aja Nabi kita paling jahat sudah. Jakanya misalnya tuh pemimpin nih partai misalnya ini Islam tapi mengkorupsi, ini kada Islam cuma baik, milih mana? Kalau umpat nang di sini tetap kita memilih orang Islam tadi itu karena itu masih kurang kejahatannya di hadapan Allah Ta'ala. Ada aja harapan masuk surganya kena namun habis dosanya masuk surganya. Tapi kalau orang nang syirik itu kada ada ampunannya lagi sudah kekal dalam api neraka. Nah, makanya ujar ulama-ulama kita apabila kita telah hati kita nih lebih tinggi sayang kepada orang nang selain daripada menyembah Allah daripada orang Islam sendiri, itu menandakan imannya tuh runtuh, menandakan inya tuh kurang imannya.
Tapi bilanya sayang lawan saudaranya sesama beriman, lawan orang nang sebelah itu biasa aja. Sayang juga, cuma jangan melebihi daripada sayang orang beriman. Nah itu masih banyak imannya lagi lawan Allah Ta'ala. Kenapa ya? Karena syirik ini musuh bujur-bujur Allah Ta'ala sudah. Kada ada lagi Nabi yang paling jahat daripada syirik. Nah kita ini alhamdulillah, mudahan beriman barataan. Nah, syukur ya lagi sudah. Yang kedua Nabi kita yang paling jahat nih, nomor 2-nya memberi mudarat bagi hamba Allah Ta'ala. Nah, pokoknya bila ada inya itu bahaya sudah hamba Allah Ta'ala. Mulah kekacauan terus kada nyaman orang sekampungan gara-gara inya haji sikong misalnya hamba Allah Ta'ala nih. Bah, kada awak kada bakunci rumah, kada kawa bakunci gulu kendaraan, hati-hati. Malek datang ya. Hati-hatinya ini aja. Karena kau sembarangan doang sudah. Nah, ketujuh memudaratakan hamba-hamba Allah Ta'ala nih. Itu ujar Nabi kita adalah kejahatan. Nang kada ada lagi daripada tinggi daripada kejahatan itu. Paling harat sudah kejahatan itu pertama syirik, nang kedua ketujuh memudaratakan orang. Nah, ketujuh memudaratakan orang ya. Manusia juga nih orangnya nih. Nah itulah orang yang paling jahat ya Nabi kita. Nang kedua, dan dua perkara padahal tiada yang melebihi di atas keduanya itu sesuatu daripada kebajikan. Nah ini paling tinggi kebaikan pulang. Kada ada lagi lain pada ini. Nang pertama Nabi kita beriman dengan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Ini kita sudah syukuri, sudah kita terima kasih lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita ini dilahirkan langsung beriman lawan Allah. Ini sudah luar biasa, sudah harga mati sudah kita pegang bujur-bujur iman kita lawan Allah Ta'ala nih. Jangan sampai kita su'ul khatimah, jangan sampai gara-gara garing, gara-gara kita misalnya bangkrut berusaha dah malah pahih sembahyangnya, udah juga sembahyang ya kayak itu juga rezekinya. Jadi lawan Tuhan hilang keimanan sudah. Dahkun lagi sembahyang misalnya, iya hilang kebaikan kita. Maka itu Nabi kita paling tinggi kebaikan adalah bila kita beriman lawan Allah Ta'ala, percaya lawan Allah Ta'ala. Nah, jangan lawan corona aja tuh percaya yang lawan Allah Ta'ala ini dulu. Janji Tuhan tuh nah maksudnya itu yang paling kita yakini. Nang kedua ujar Nabi kita, nang paling tinggi kebaikan nih, kada ada lagi nang lebih tinggi daripada ini, memberi manfaat bagi hamba Allah Ta'ala. Nah, khairun nas man anfa'u linnas Nabi. Sepaling baik manusia adalah inya tuh bermanfaat bagi manusia. Terpakai kita ya masing-masingnya yang lah, yang sugih lawan duitnya, nang tukang lawan gawiannya misalnya, kemudian pulang guru lawan ilmunya, kita orang biasa ya paling kayak kita membantu, memberi semangat barang, sehingga ya kita nih mulah masih sudah kada sudah mah isi barang bermanfaat lawan manusia nih kita nih. Nah itu Nabi kita yang paling tinggi martabat kebaikan adalah kita nih berguna di kampung tuh, berguna kita. Nah, jangan sampai kita menyasaki kampung aja kita. Jadi jaka istilah kita tuh, bah curang iya jaka tahu kadang cari rumah sini kita ada inya tuh, nah bahaya itu aja. Nah, jadi nomor 2 ini memberi manfaat bagi hamba Allah, ini termasuk Nabi kita kebaikan yang paling tinggi. Mudahan kita ini termasuk orang yang bermanfaat ya masing-masing lah membantu napaka. Jangan sampai kita kada ada bermanfaat nih, atau muninya paling kada kita nih jangan memudaratakan orang. Jaka jahat tuh mayu-mayu seorang aja berbuat jahatnya, jangan sampai jadi ruginya tuh rugi seorang aja. Tapi kalau nya merugikan orang, nah ini paling jahat Nabi. Dan kata Ma'ruf Al-Qarhi rahimahullahu ta'ala, man qala Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma asli ummata Muhammad, Allahumma farij ummata Muhammad, kulli yaumin thalasa marrat kataballahu minal abdal. Ada di manakib kita si seman itu ya Allahumma ghfir li ummati sayyidina, Allahumma arham ummati sayyidina, Allahumma astur ummati, Allahumma jumma sayyidina Muhammad. Nah, sedikit belain, cuma sama aja kelebihannya nih. Ujar Imam Al-Qarhi, barang siapa mengata Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma asli ummata Muhammad, Allahumma farij an ummati Muhammad,
pada tiap-tiap hari dibacanya niscaya menyuratkan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada abdal. Artinya kita ujar almarhum guru dahulu itu bila kita nih membaca nang sumber sebut Allahumma ghfirli wa sayyidina Allah nang bacaan wasiat si semanda itu kita ditulis Tuhan jadi wali juga, wali abdal. Kenapa ya? Karena ini mengandung sayang kita lawan orang-orang yang umat Nabi Muhammad. Buktinya kita mendoakan tiap subuh misalnya Allahumma raham ummata Muhammad. Hatinya nih bersih benar berarti mun orang nila mau berdoa Allahumma raham ya Allah kasih sayangi umat Nabi Muhammad. Kan yang paling kade kita nila kada kau berbuat baik lawan duitnya doanya barang. Ini termasuk jadi wali abdal jana nih ujar Syekh Al Imam Ma'ruf Al Karhi. Allahumma aslih ummata Muhammad. Ya Allah perbaiki urusan umat Muhammad nih nah. Pokoknya dilancarkan urusannya ini. Nah itu luar biasa. Hatinya nih lah nang berdoa nang ka itu tuh berarti nya kada besi musuh, kada ada isi masalah lawan orang. Buktinya nya mendoakan. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Ya Allah apa farrij artinya bukakan urusan, lapangakan daripada umat Nabi Muhammad. Saduniaan umat Muhammad didoakannya. Siapa nang membaca dengan itu ujar Ziden 3 kali sehari ditulis Tuhan nya tuh daripada wali abdal. Nah, wali anak sudah panggil lah wali abdal nih nang amun wali gaus ya wali lah paling ini ditulis. Nah, jadi artinya apa ya lapang benar hatinya nih kada isi urusan lawan orang lapang kada isi sarik lawan guru kada ada sarik lawan tetangga pokoknya damai bang buktinya mendoakan terus. Nah ini kelebihannya ditulis oleh Allah Ta'ala ujar Zidin nang ma'amalakan ngintu jadi walinya wali abdal. Nah, dan tak amalkan ya paling ngeri kita itu Kang munnya kada tak amalkan ini juga bersih hati kita. Jangan sampai kita membenci orang, jangan sampai kita sangka, jangan sampai kita sarik lawan orang ada rasa-rasa kada nyaman tuh. Pokoknya aku maafi aja sudah pada taat mudah nikah melancar mudah nih. Ini termasuk adalah orang nang sayang lawan umat Nabi Muhammad. Habis masalah itu. Kemudian dan setengah daripadanya itu bahwa setengah daripada napa semalam tuh artinya hak seorang muslim lawan muslim nih. Bahwa sunat ziarah kepada orang yang sakit. Nah, ini hak juga ini kewajiban bahkan adalah mailangi orang garing. Apalagi musim hendakan ke rumah sakit ya Allah sebenarnya atau kalau dosa nang karun kita sekitar kita nih kan. Nah, mudah-mudahan jemaah kita nang garing disembuhkan Allah Ta'ala. Nah, terutama ya ada nih di Mikat Amaresa Pak Saifuddin ya Tuhan mudahan sehat. Nah, Jasidin semalam ada pas tanggal 10 tuh mailangi doakan mudahan sehat ya. Ajulun jemaah mendoakan soalnya sih termasuk jemaah kita juga. Karena ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam man ada maridan qa'ada fi makharifil jannah hatta iza qama wukila bihi sab'una alfi malakin yusalluna alaihi hatta lail. Nabi kita memadahkan. Ya, pokoknya bilanya hadis Nabi inilah dengarkan kemudian iihakan itu ya. Jangan sampai ada keraguan di hati kita. Tak amalakan urusan belakangan itu. Jangan sampai iya aja. Masa saya itu aja. Jangan kita. Rusak iman kita. Kenapa? Nabi kita nih. Ya. Barang siapa ziarah akan orang sakit. Maka sungguhnya ia duduk di dalam pagar kebun surga. Hingga apabila berdiri ia. Maka diwakilkan dengan dia 70.000 malaikat. Yang mengucap salawat. Hingga malam hari. Yakni sehari-harian bahasa kitanya meminta ampun malaikat itu bagi orang yang ziarah akan orang yang sakit hingga malam hari. Ini kelebihan orang nangga mailangi orang garing nih Nabi. Siapa nang ziarah mailangi orang garing itu hakikatnya inya duduk di mana di pagar kebun surga. Parak masuk sudah menunggu aja lagi nunggu panggilan duduk di higa pagar surga sudah. Hakikatnya tuh dan itu Nabi memadahi. Lalu Nabi bila inya berdiri tulak inya. Ya kan?
Maka Allah menyuruh lawan 70.000 malaikat mendoakan inya sampai malam. Bila inya berangkat di sore hari, didoakan Tuhan sampai subuh, kayak itu Nabi kita. Mailangi orang garing nih. Nah, jadi cuma ya tadi tupang mailangi orang garing ini beradab ya kalau. Apa adabnya ya? Ya antaranya apa? Pertama ya jakainya ada nang di bawah tuh, apakah itu dulu. Yang kedua jadi ulama jangan banyak pandir kita. Kayak apa? Mudahan sehat, doanya aja. Jangan ada kisah. Berapa hari garing sudah? Seminggu jadi. Semalam tuh ada nang kaikam nih garingnya. 10 hari kah ada sawat meninggal aja. Apa nang garing isoknya satrok sih den. Takutan orang garing nang ini ya butuh hiburan ya kalau. Ya wah tapi ya julum bila wah inilah garing tak rumah sakit. Kada jadi garing lagi bertambah garing sudah dasar bujur rumah sakit. Nang menunggu gen garing juga. Ya kada boleh kan kita nih bila kada garing kada yang mailangi sakit hati. Jangan dihilangi apa aja. Boleh kamu ilangi. Pian siapa anak sidin jangan ya. Nah makin nyai hati kan orang jadi anak perhatian ya kalau. Makanya bila orang tuh laki pinang kada hira-hira lawan bini, lawan bini pura-pura garing nah. Ya. Kenapa garing kan? Ya. Supaya ya orang garing tuh nang itu tuh. Orang garing ini bila inya kada ada nang mailangi pian bertambah garing. Hendak semangat kayak itu nah. Ya tadi bila inya tak ke rumah sakit apalagi dipunis orang sudah opet gitu. Nah, itu pacangan anwam sudah. Yalah. Nang mailangi kada kawa juga padahal pahalanya tuh luar biasa Tuhan. Ya nangka itu Bang Tuhan wah ini fitnah akhir zaman nih. Anak mengamalkan ilmu mailangi orang garing kada kawa lagi ya sudah. Kenapa ya kada dibolehkan orang. Anak cari pahala bersalaman kada nang kada hakon. Nah, mun di sini kita sudah nangka itu ya lah. Pun berapa kali di sarwanan nang orang nang kematian dah anak nyolong tak pakal sasupan. Nah Pak dosa Pak ajar ini ya. Corona nya mah jauh nih ya. Makelahi sakone. Ya terlalu benar ampihan orang sudah. Jadi lagi sudah nang ya tadi percaya beriman benar jadi sehingga percaya kepada rukun nang keenam rukun iman ialah percaya kepada corona. Bertambah kita buktinya apa ya kada benar salaman lagi. Kada wani napa ngarannya lagi. Ya jaga jarak Mas ya. Jadi jenang bini jaga jarak kayak apa nih kita nih. Maka hendak terus kemudian ada mau anak-anak ya kalau dikirim-kirim makan. Nah jadi mah hilangi orang garing ini termasuk kesunahan kewajiban bahkan nangka itu diulahkan Tuhan bila orang di Nabi barang siapa ziarah akan orang nang sakit maka sesungguhnya inya duduk di dalam pagar kebun surga artinya sudah masuk sudah tinggal menunggu aja lagi sudah bila inya berangkat lalu ditulis Tuhan salawat malaikat disuruh Tuhan bersalawat artinya mendoakan keampunan nih lawan orang garing tadi berapa 70.000 malaikat nang memintakan ampun. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza adal muslimu akhahu wa zarahu qala Allah taala tibta wa taba mamsyaka wa tabawata manzilan fil jannah." Apabila mengunjungi orang muslim akan saudaranya yang muslim. Nah, ini kadang mesti nang garing pulang behilangan ya lah, hilang silaturahim lah nang kaita teh. Dan ziarah ia akan dia, maka firman Allah, "Baiklah apa? Bernyata baik tipta baik engkau dan baiklah perjalananmu itu dan mengambil tempat engkau di dalam surga." Oh jadi kita tipta nih bahasa kitanya tuh perjalananmu tenang bagus dasar bujur-bujur perjalanan diridai Allah yaitu kita berhilangan yaitu kita silaturahim itu ini kadang masih orang garing pulang berhilang lah nang Ustaz Iskandar biasanya sama nama-nama hilang itu terutama nang KTP turun ke masjid nyolah salah jurain assalamualaikum mah hilang itu dijatuhan ini perjalananmu yang paling bagus sudah dan engkau mengambil tempat kina di dalam surga. Nah masya Allah ya lah. Dan kau mengamalkan kita inilah behilangan ya lah apalagi jam-jam makan pas benar Tuhan jam 11:30 assalamualaikum nak ke rumah hikam kami anak makanan iya ini memang anak makanan juga aku kasih itu aja. Ya Allah nang datang di pahala nang ini Pak bawa lain pulang sampai kanyang
Makanya Nabi kita bila kita nilah memberi makan saudara nang muslim sampai kenyang itu dijauhkan oleh Allah daripada 7 jurang api neraka. Lain nang untuk sebiji lawan nasi kuning lain pahalanya. Genal nasi juga itu aja sudah ya Allah. Mah kita ini luar biasa nih nang bubuhan. Mudah-mudahan nang itu makan terus ini. Ini malam ini pindah ada pulang nih. Ada pulang nih. Bubur kacang ah. Bubur ya Allah kena akhirnya bisa jadi nasi juga nah, akhirnya kena. Nah, itu kada saya kita mencari pahala di situ aja sudah. Mun besila mah antari guru bubur kacang saya cangkir ke depuron udah imbah pengajian makanan situ aja. Nah, jadi mudah-mudahan kita kumpul dalam surga nang kayak ini kita juga kena ya Allah. Jalannya sudah disiapkan di masjidnya Bang kita mencari surga kita sudah di sini sudah. Mencari surga kita di sini sudah tenang hati. Ya Allah, apa jannah kita? Iza maratum biryadil jannah fartau bila kamaliwati kapun surga singgah kita sudah. Mudah-mudahan sampai taka surga nang aslinya kita berataan. Nah, perjalananmu itu ujar Nabi kita perjalanan yang bagus dan engkau akan mengambil tempat di dalam surga. Kemudian adab-adab orang yang ziarah orang yang sakit itu 5 perkara. Nah ini adab-adab mailangi orang garing ada di sini. Nah. Pertama meringankan duduknya itu. Dan kata Taus rahimahullahu taala afdalul iyadati akhafuha. Meringankan itu artinya ya jangan lawas. Stumat yang penting bawaannya. Ya Allah mailangi orang garing si anu mailangi anak assalamualaikum salam. Kayak kabar pian. Nah japa-japa sambil mendoakan habis itu sedikit keperluan gitu. Aja mudahan pian sembuh doakan ulun itu aja kita. Kecuali si sakit ujar ulama kita sebagian menyebutkan kecuali si sakit mengharap balawas. Nah, ini kita dulu jar. Jangan bulik jar, mbak kita bulik menangis nang garing tadi nih. Nah itu kita lawas ya sedikit. Kadang-kadang ada nang garing nih, nang sakit apa nang mailang, mandiri terus. Nah, kembawa wadai kada. Pandir aja orangnya nih, pandir. Mau bahagia ini jar mah. Anang garing nih karawa guring lagi. Anu aja dokter tolong usir ngintu tuh. Pandir taruh sidin tuh jar. So disuruh orang mau usirnya apa tolong habis waktunya Pak aja, habis Pak aja. Kada ada bermanfaat juga. Misalnya tuh nah itu jangan itu. Jadi nang afdal itu kita mailang ini jangan lawas, ringan duduk terus tumat aja. Kecuali si sakit nang berharap kedatangan kita nang balawas gitu nah. Namun kita nang kada keperluan juga doanya tuh nah yang penting. Doanya yang penting, yang lebih penting lagi mudahannya gratis masuk rumah lunas bayarnya udah jangan lagi biar dibicarakan lagi sudah aja. Nah itu luar biasa itu sudah. Nang kedua mensedikitkan pertanyaan kepadanya. Orang garing ini orang mana? Oh ya. Takon terus takonnya tak ulang-ulang aja pertanyaannya sudah. Nah misalnya nih, jadi adabnya jangan terlalu banyak bertakon. Nah, sudah bilanya sakit ini dah. Nah kecuali sini nah bahna berkisah sinang garing nah berkisah itu lain pulang tuh dia tuh ruksah ngarannya karinganan ini nang mailangin nih dilihati keadaan gitu. Nang ketiga menyatakan kasihan kepadanya. Nah, jadi kita ungkapkan gitu. Insyaallah mudah-mudahan ikam sehat. Mudah-mudahan ikam insyaallah aja. Buhannya mendoakan hajuan pian badataan tuh. Buhannya rindu lon pian. Ya kanja. Kena mun aku sehat aku hendak ka masjid juga jar. Mbak sudah sehat kada suka ka masjid dua. Kadang-kadang tuh supan dihilangi orang masjid ini seharusnya supan kan. Mbak sudah sehatnya ada parah ya pulang bahasa pulang. Kan, jadi bubuhan malaikat datangan guru ke rumah kami aja baju putih berataan jar. Harapan mudahan lakiku sadar ya. Sekali imbahnya bahasa pulang. Kada lagi juga datang ke masjid ya. Nah, jadi menyatakan kasihan kita lawan ini artinya mudah-mudahan sehat tadinya. Nah. Yang keempat memejamkan mata daripada melihat akan auratnya. Ini orang garing nih ada kawan kita buka tapi macam-macam kelihatan aja. Kenalnya Pak Jija. Garing masih hidup juga memang itu aja. Garingnya ini ke atas saja ini hidup masih tahu lah aja. Sampat dia maitihi kepala orang. Bisa kita orang garing itu kan tak angkat tapi nang bini kadingat nama kadang makanya kan lagu itu tapi bahalai kan buat surban kan menutupi tadi itu orang garing nah kalau ke sana macam-macam kadang malah rasa lagi burung karuang kelihatan seperanakan yang tutupi ya lagi sudah wabahnya tutupi ya nah jadi jangan melihati aurat orang
nang alih itu piana ya bibinian nang garing. Nah, bibinian ya. Lahat nang beimpos, kemudian pulang nang makan nang banyak didadadari nang pasang-pasangannya nih. Ya wakan guru jar. Ya nang garing nih. Murid seorang nang garing nih. Astagfirullah. Tapi nang laki ada aja ya. Ya payakan guru aja napa jokol pian aja ulun cukup digajian doakan cukup payah. Akhirnya guru boleh kena error langsung. Kamana nang ini membukahakan gurunya. Misalnya misalnya ya bisa juga Pak juga. Nah jadi kada perhatian si muridnya ini orang udah ada guru datang ini tutupi ya ini nanti buka masih nang itu siapa nang taruh saya. Kemudian nah nih tutup mata, pejamkan mata jisin, jangan beli lihat aurat orang. Dan jangan memukul-mukul akan pintu pada ketika meminta izin. Nyata ayo sedikit orang warai. Melainkan dengan perlahan-lahan. Ini bukan kami dan bukan masjid di tangan. Adangnya dulu aja. Nah, itu kada dapang nih kisah aja tuh lah. Dan jangan meminta izin pada tantangan pintunya. Nah, pas berhadapan pintu tuh. Jangan berdiri di situ aja. Supaya tiada kelihatan orang yang di dalam rumah itu. Nah, adab kita mengilangi orang garing enggak atau nang kada garing enggak. Apalagi membuka langsung, membuka seorang. Orang nah ada berabahan balik bini. Lagi panas-panas nah bakutang waran nang bini ya Allah berbarayuan nang Assalamualaikum ya. Sudah masuk orangnya sudah. Sudah masuk. Apalagi Ustaz Firman sudah kawin jangan tapi diilangi dulu. Orang tuh bersabar sudah ya kalau ini sudah Ustaz Firman istilahnya itu sudah imsak sudah sampai nih. Mulai dia azim ya azim ini sudah ya makanan ada dimakan lagi nih. Bah tak masuk wali ini sini nih. Jakanya Azhar garing sini dah. Ustaz Azhar bila bulik bininya lo garing aja. Mbah datang bininya balawas pulang garing ya. Ya mata akhir. Jamak ya Firman itu masuk tahan duanya menjaga kita hilang izin mana bulik ya nyalungkar dulu setemat lah. Nah biarlah. Nah jadi mun sudah ada di rumahnya kina jangan tapi diilangi terus Allah. Tengah malam mau ya hijau napa ya. Perlahan-lahan masuk tadi tuh. Jadi jangan kita masuk orang-orang tuh pas di pintunya kalau orang rahat apakah. Dan sayogianya ia pada ketika meminta izin itu bersuara dengan mengucap alhamdulillah. Jadi waktu kita assalamualaikum ya kita bepaling itu alhamdulillah berzikir gitu nah. Padahal kayak itu aturannya. Atau dengan tasbih subhanallah. Dan jangan ia memanggil-manggil dengan keras kepada orang di dalam rumah itu. Ini adab. Yang kalimat sayogianya mendoakan baginya dengan afiah. Nah, nyata itu sudah. Lawan bila kita mendoakan itu dan orang sakit ini kita pun minta doakan juga karena orang garing ini aja Nabi kita mustajab berdoa biarnya bahasa Indonesia jadi kita bahasa Indonesia atau kita bahasa Arab ini kan dan pian sehat ya itu mustajab itu orang garingnya kadang mesti harus misalnya doa aja ada apa pokok yasin mana pokok yasin ya cari doa selamat terus itu di doanya mudahan pian sehatan juga mudahan doa orang garing ini didengar oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk doa anak mustajab. Kata Sayyidina Utsman radhiyallahu an adalah aku sakit. Nah, Sayyidina Utsman ini garing. Maka datang kepada aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka mengata ia Bismillahirrahmanirrahim. Mu'izuka billahil ahadis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad min syarri ma tajid. Nah, ini didoakan Nabi ada riwayat menyebutkan japai kepala orang dan asli. Bismillahirrahmanirrahim. Mu'izuka billahil ahadis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad min syarri ma tajid. Nah, bacakan itu doa sudah doa kesembuhan lawan orang nang garing. Dan diulang-ulangkan akan doa ini beberapa kali itu artinya adanya sudah. Dan lagi masuk Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali radhiyallahu an pada ketika ia sakit maka menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam baginya dengan katanya baca olehmu Allahumma inni ini orang garing pulang disuruh membaca ini Allahumma inni as'aluka
ta'jil afiyataka au sabran ala baliyatik au khurujan minad dunya ila rahmatik. Hai Tuhanku, bahwa aku memohon akan Dikau akan segera menyembuhkan akan daku, atau sabar atas balamu, atau keluar daripada dunia kepada rahmatmu. Dan sunat bagi orang yang seitu bahwa ia mengata pula a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru. Ini orang Nanggaring disuruh banyak membaca ini. Atau di dalam hadis, siapa yang membaca tasbih Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, di waktu garing 40 kali ya. Amun inya ada umur diampuni segala dosa-dosanya. Amunnya mati syahid. Orang garing nih, la ilaha anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha anta subhanaka ini. Amun kita kada ingat ya nang marang orang begitu bang sudah. Nah, amun kita ingat pas takan ingat nanti ganti Allah. Nah, itu ada aja bunyinya. Amun nang ya itu jadi setan ketujuh. Bila kita nih apa jurang nyatan bunyi nang kayak itu toh, itu setan ketujuh. Kenapa? Karena itu kada bermakna, kada dapat pahala. Tapi kalau kita ganti Allah, nah itu nilai zikir ngarannya. Itu nang paling dibenci oleh syaitannya waktu garing itu berucap Allah atau Allah ya Allah di dalamnya tuh. Dan lagi hadis yang diriwayatkan oleh setengah ulama seperti yang disebutkan oleh Sayyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu taala dalam kitab Kunyah, bahwa adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila datang akan dia sesuatu penyakit maka membaca ia atas dirinya qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Nabi nila membaca itu, bila dibaca dua sekolnya qul a'udzu birabbin nas maka disembuhkan pada dirinya. Nabi baca itu langsung sampai garing. Anda kita nggak ada paracetamol 2 biji dulu. Amun kita nano juga amalakan kalau saya. Tapi ya tadi karena kita ya tadi keyakinan lain lawan Nabi, saya baca qul a'udzu falaq, baca qul a'udzu binas, bismillahirrahmanirrahim. Itu minum obat tadi itu. Ya lah minum obatnya dia juga nih tuh. Amun kita nang baca qul a'udzu falaq, qul a'udzu binas, dia panas pula awak. Baca pulang qul a'udzu falaq, qul a'udzu binas, pulang makin panas pulang misalnya. Sadangnya sudah paracetamol ambil lagi sudah. Ada manjur itu, bukan kada manjur, kada artinya kita kada sampai lagi. Belum makamnya kita langsung ampe itu. Ada Nabi kita, ya Nabi lah lain daripada amun aulia-aulia Allah mungkin seperti. Tapi kalau kita nih udah usahakan nukar obat juga siapakan di rumah tuh paracetamol ya nang itu nang supaya nang ampe aja tuh. Kemudian harusnya kitabnya nyaman aja biar kada betah kehabisan modal. Banyak nang dibaca ya. Dan lagi ia berkata adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila sakitnya maka mengata ia a'udzu biwajhillahil karim wa kalimatihi tammati min syarri ma khalaqa wa zara wa bara'a wa min syarri kulli dabatin rabbi akhiz binasatiha. Itu ada artinya. Dan harus menyurat ayatil Quran, boleh menyurat nih lah, boleh. Harus nih bukan harus tuh ya kada. Boleh menyurat ayat Quran ulah yalah atau ajimat nih. Asma Allah al-husna akan diperbuat obat bagi orang yang sakit itu. Jadi boleh kita nang surah apa nang bagus. Nah ini jurang bagus nih dibaca nah kita tulis yalah imba itu di piring misalnya yalah terus di piring hanya dihapus kita minum lawan bajunya tadi itu boleh nang itu. Atau asmaul husna ya apakah ya Rahmannya bagus saja nama Tuhan itu pada Ta'an. Kada tahu artinya kan kita bagus saja ditulis itu niat apa niat kita. Nah, boleh nang itu. Karena firman Allah Ta'ala wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Kami turunkan hujat Tuhan daripada Quran itu obat nang menyembuhkan penyakit dan menjadi rahmat bagi orang mukmin. Jadi semuanya Quran tuh. Itu bagus saja pada Ta'an ya lah. Jadi obat ayah apalagi nang maruqyah ya lah nang ayat nang pilihan sudah ada sudah nang buan paruqyahan nih itu ada ayat-ayatnya sudah. Cuma ya tadi itu Bang kadang-kadang pun nang alih itu orang kasurupan tuh. Nah itu nang alih amun orang gen guru tawar dingin guru aja. Pena awak pena anu aja kawah aja tapi mun kasurupan bacakan sudah kanya mbah kita simbur banyak ambur.
Ya dulu Zainuddin kan di Malaysia Jasin Bekisah tuh. Orang ini gagah benar sudah. Nah, sekali dibacakan macam-macam, tamparnya nang mau bati, pincul. Anak membalas kalau ya orang kada sadar kayak apa. Jadi Jasin bila ada orang kesurupan jangan dia aku dulu. Hadapin lain dulu napak. Nah, hantunya itu punya di dalamnya tadi belum kayakin kita belum tuh. Amun orang yang sudah belajar nang yakin sudah langsung tadi ya malah nih setiap hari itu dulu. Pernah salah kita di sini ada orang nang bibinian pulang, mau punya macam datang ke rumah guru aja kesurupan ya. Ulun ini surah jin dibacakan, sembahyang hajat sudah, membawa butulnya, membawa banyunya ke rumah orang tadi nih. Ngapa sini jar? Ulun simbur, pula simburnya juga. Bah, Joko ya. Harapan tuan rumah nih, ampih nih kira-kira. Nah, langsung aja guru set Joko, sini pang cepat ke sini. Ngapa aja? Ini ada kesurupan binian Joko. Aku udah sanggup lagi sudah. Datang ngasih ini kan, ini Ustaz nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nabah langsung. Nah ingatakan Joko bila kesurupan gini aja dihiau. Ya Allah dulu hari kita ya Allah. Yang lagi Joko berataan jadi bila ada orang tuh kan menolak tuh bang sudah. Yang menghiau aku kayak itu aja sudah. Ya wajib saja hari. Sidin kuat keyakinan apa? Atau bibinian itu. Nabah langsung. Ulun sudah membacakan surah-surah apa-apa nang menurut keilmuan nang seorang nih lah. Kada mau kalau mau bahkan di samburnya bahasa. Bah, yang ambilnya banyu orang nih, samburnya. Nah, Joko apalagi bacaanku habis dah. Sejauh hari Joko datang Sidin. Bismillah. Nah, nyatakan Joko ini aja sudah orangnya nang mampehakan sudah. Jadi ya itu pang sebagian tuh. Jadi kalau kita kada yakin macam-macam, jangan mengoni orang. Kalau banget orang. Nah, kemudian dan kata Sayyidi Syekh Muhammad Saman Al-Madani, wallahu a'lam bissawab. Cukup dengan situ dulu. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat ya kan. Mudah-mudahan kita sehat, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan ini kitab yang kita belajar ini jadi nur di dalam hati kita, jadi cahaya dalam diri kita sehingga kita itu semangat beribadah, hendak mengamalkan ilmu dan mudah-mudahan husnul khatimah barataan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.